1170. ಎಗ್ ಸ್ಯಾಂಡ್ ಇಂದು ಹತ್ತು ಚಿಕನ್ ಸ್ಯಾಂಡ್ವಿಚ್ ಅವು ವೆಜ್ ಮಮ್ಮಿನ ಚಿಕನ್. ಫೈನಲಿ ಬ್ಯಾಕ್ ಟು ಬಹ್ರೈನ್ ವೆಕೇಶನ್ ಕಥ. ಅಕ್ಕ ಒಂದು ಮರ್ಮಾಯಕಂತೀರು ವೆಕೇಶನ್ ಮತ್ತೆ ಬಸ್ ಇನ್ನೊಂದು ಬಂಗ ಮಾತಾಡ್ ಸ್ಮೆಲ್ಲಿ ದೂರ ಪೋಪಿ ನೀರು ದೂರ ಪೋಪಿ ನೀರು ಸಾಯಿ ನಿತ್ತೆ ಸುಳ್ಳು ಬಂದು ಎಂಕಲ್ ಬಾರೇನು ಪಪ್ಪಿನಾಗಲ್ಲ ಲೆಗಲ್ ಎಂಡು ಪಪ್ಪಿ ನಿಂತಿದ್ದಾಡಂದಿಲ್ಲ ಬರ್ರೆ ಮನಸ್ಸು ಪೂಜೆ ಬಂದು ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾತಾಡಿಲ್ಲ ಎಂಕಲ್ ಆಲ್ರೆಡಿ ಬಾರೆಂಡುಲ್ಲ ಲಾಸ್ಟ್ ವೀಕ್ ಇಪ್ಪ ಫ್ರೈಡೇ ಬೈದಿನಿ ಇನ್ನಿಗೆ ಒಂಜು ವಾರ ಅಂಡ ಊರ್ದ ಗಮ್ಮತ್ ಮುಗಿಂಡ ಅಂಚ ಇತ್ತೆ ನನ್ನ ಬಾರೆಂದ ಗಮ್ಮತ್ ಅಂಚ ಇನಿ ನಮ್ಮ ಬಂಡ್ಸ್ ಬಾರೆಂದ ಸ್ಪೋರ್ಟ್ಸ್ ಡೇ ಅಂಚ ಪಿದಡ್ ಪೋಂದುಲ್ಲ ಆಂಟಿ ಒರ್ತೆ ಗಮ್ಮತ್ ಮಂತಂದಿಲ್ಲೇರು ಅವಳು ಅಂಕಲ್ ಗಮ್ಮತ್ ಮಂತಂದಿಲ್ಲೇರು ಸಾಯಿ ಹಾಯ್ ಪಲ್ಲೆ ಸಾಯಿ ಬೆಚ್ಚಡುಲ್ಲೇರು ಹಾಯ್ ಒಂದು ನಮ್ಮ ಹುಡುಗ್ಲೇರು ಸಾಯಿ ಸಾಯಿ ತೂಲೆಯಾ ಅಂಚೆಂಕಲ್ ಪೋಂದಿಲ್ಲ ಬ್ರೇಕ್ಫಾಸ್ಟ್ ಪೂರ ದಾಲ್ ಆತು ಜಂಕಲ್ನ ತೋಡ್ ಅವಲಿತ್ತನ ಮಲ್ಪನು ಜನ ಬೊಕ್ಕ ತೋಡ್ ದಾದಾ ಬಂತು ಏನಾ ಆರ್ ಜೆ ವಿಜೆ ಏನ ಓಟಿಕೊಳ್ಳ ಎಮ್ ಸಿ ಭೋಜನ ಏನಿತ ಭೋಜೆಗೆ ಸೇ ಹಾಯ್ ಮಿಸ್ಟರ್ ತೇಜಸ್ ಮೇಡಮ್ ತೋಜುನೆ ಸ್ತುತಿ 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 ಗೋ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತುತಿ ಫಾಸ್ಟರ್ ಸ್ತುತಿ ಫಾಸ್ಟರ್ ಸ್ತುತಿ ಫಾಸ್ಟರ್ ಫಾಸ್ಟ್ Dia go Mishu go one more Stuti bale take your basket avula pick man pule ಅಮ್ಮನ ಕೊಡಿದು ಚಾಕ್ಲೇಟ್ ಅವೀರ್ನ ಭಾಷೆ ಅರ್ಥ ಹೊಂದಿಲ್ಲ ರೆಡಿ 1 2 3 ಸ್ಟಾರ್ಟ್ come go sai go faster sai sai okay pad le faster go fast sai fast हाँ Sala, come on, Sala, fast, Sala, fast. Ayyo, matu ottu. Anda, no touching. Shobha aunty, akka. Aunty Shobha akka. Hibali akka, go. Purnimaka, go. Mugile first, second, third. First, second. Oh, Arnab. Second. Third. Sudeep Shetty. Second team, Jivitesh Punja, Arun. Sixth team, Naveen Shetty, Kishan Shetty, Anil Chauta, Dhananjay Shetty.
Naveen Shetty, Kishan Shetty, Anil Chowta and Dhananjay Shetty. ರಿಲೇ ಒಂದುಂಡು cricket team captain. Praveen Kinigoli. ಶೆಟ್ಟಿ ಕಿನ್ನಿಗೊಳ್ಳಿಯೇ ಕಿನ್ನಿಗೊಳ್ಳಿ ಶೆಟ್ಟಿ ಬಂದು ಹೊಡೆಯರು ಜನರು ನಿನ್ನ ಹೈಟ್ ಮೈಕೇ ಇರ್ಬೋದು ಒಂದು ಪ್ರವೀಣ್ ಕಿನ್ನಿಗೊಲಿನ ಕಿನ್ನಿ. ನಮ್ಮ Usain Bolts of Kannada Sangha and also bunts now. Shaurya Shetty. ಓಕೆ ರೆಡಿ ಓಕೆ 22 required. ಏರಾ ಪ್ರತೀಕ್ಷಾ ಮಾಮಿ ಅಲೆ Please wait for the picture. Book balancing. The third prize goes to Iba. ಮೊಗಲ್ ಬಲ್ಪನೆಟ್ The prize can be collected by Rishi Shetty. ನಾಟ್ ಫೋಟೋ ವಿಡಿಯೋ We have Rishi Shetty here. ದರ ಕಣ್ಣನಿ ಸಪೋರ್ಟರ್ ಎಂಗ್ಲೆಗೆ ಎಕಡೆ ಕೆಲವು ಸಿಕ್ಸ್ ಹಾಕಿದ್ರು First prize goes to prize goes to Naveen. And we have Ganesh near the dais. Mr. Ganesh. ಇಟ್ಸ್ ವೆಯ್ಟ್ Can we request Karunakar Shetty to come near the dais? No. Karunakar Shetty. ಸೂರಪ್ಪ Participants, guys. 8 participants. Yeah, how many participants? 8 participants. Please, 8 participants. Bari Bangalore winner, please. The first prize goes to Pooja, Shrikala, Mangala and Sushma. The first prize goes to Pooja, Shrikala, Mangala and Sushma. ವಾಷಿಂಗ್ ಪೌಡರ್ ನಿರ್ಮಾ ವಾಷಿಂಗ್ ಪೌಡರ್ We have Deepa Shetty for the... Okay. Sorry. ಅಲ್ಲ Again, the names for the runner-up. Sunil Shetty, Kaushik Shetty, Sharat Shetty, Sunil Shetty, Rajesh Hegde, Guru Prasad, Sukesh, Bharat, Pooja Shetty, Shobha, Rohan and Siva Shetty.